Fiontraíocht a chuirde mar sin agus fáilte cá rih an trúr a bheith go món caint inniuh sin seminar na scoile inniuh sin Dr. Emer ní Bhrádaigh agus Donnchadh Kindlon agus Míde Power. So mar sin tas nu le hímer mar sódíh tá sí gobar an seo linne mar olah cúnta le Fiontraíocht in Fiontar scoil na Ghaeilge. Tá taithí agus spéis ar leithice ina dachas na Fiontraíochta agus an Fiontraíocht Shóisialta. Sí Emer an tríomh haighdeoir ar chlár Erasmus+, Beyond Scale, agus a tionscadal muoinethe ag an Fórum Náisiúnta Múteoireachta agus Fáilme From Passion to Action. Is cóilta bordí de chlán credo, ciste ina stíochta airgid sóisialta, a sí ina caithearlach ar ionad airgidis Shóisialta na hÉireann, an Irish Social Finance Centre, agus tá agrais phobal bhunaithe Ghaeltachta I measc clientí chlán credo. En is mar le Donnchadh, Kindlon farhfuil MSc agus Míde Power bhfuil MPhil há Donnchadh Kindlon agus Míde Power gobar le hímer mar chúntóirí taide sa nuálaíocht agus Fiontraíocht Shóisialta. I bríonn an vertico ar thionscadal Beyond Scale agus From Passion to Action, tionscadal a bhaine leis an ollscoile goiteine. Tá céim ag Donnchadh sa zoálaíocht ó choláiste na tríóide blá clia, bhain sé céim bháisteachta amach I bhorbert agus nuálaíocht thuaithe in ollscoil Wageningen san Ísiltír. Tá taithíige mar internach I daid a gníomhacht ar an fartíochta le Drift sin an Dutch Research Institute for Transitions in Rotterdam. Agus an seo d'oibrigh sé ar thionscadal nuálaíochta sóisialaí Horizon 2020 dar a bannam Connecting Nature. I príomhchúram an taide ná tionscadal dúlra a orbert I gceantar Irbeacha. Is cumána himúil ar sin. Bhain Míde máistreacht MPhil I gcuirsaí cinenne eitneacht agus cuimhlint amach I gcoláiste na tríóide. Tá dúthimice in imirce éigeantais, frithníochas agus go háirithe I gcearta locht iartha tarman agus teifeach a chuir chun cín. Tá sí cáilte sa teirpe héithir agus tá spéisice sa pláinte bheabhrach agus sa bholáine. Nis thosaigh Donnchadh agus is gur cuiineh an riamhas a tháinig ó Emer an tam sin, gur thosaigh Donnchadh agus Míde gobar an DCU mí feabhra seo I Micharrin, sé sin 7 seachtaine ó hin. Nuair a tháinig sé chun solis gur Ghaeilge có beirt, thug Donnchadh agus Míde beirt go fáinmhar féin dúchláin chuid den obair dhéanamh trí Ghaeilge. Mar sin tháinig ar beirtisteach go handtapig ar an téirmiad chuí sa riile a úsáid, agus mar sin chuir míad fáilte mhór chríol rompuisteach, seo a géad chuir láthair riamh trí bhean na Ghaeilge dre mar a chluisim ach mar sin maisibh agus guím gach ráthiribh ar an obair chuma gandát ach gur míle maithe goibh hiltenach a bheith linn inniuh chuma agus thar ceann Fiontar scoil na Ghaeilge mar sin fáilte romh trúr isteach inniuh agus míle buchas. Okay, gur magat a fáric. Machine ní Bhrádaigh mar eicin so tá chur láthair agin seo reinine mé is lean an PowerPoint live agus denny tá an trúr going me hé Míde agus Donnchadh tréis an obair ar fada dhéanamh I gcóir lena chéile MPhil oibre ceart ach denny mise is dóch an chuid is mód an chur láthair agus bé Míde agus Donnchadh a díú ar an taide áirithe a bhí a dhéanamh agus siúd solar tháinig siad go DCU. So reinine mé Sky an livenish agus bruhumaderai. So on tá mé géirí tá muinte géirí láirte nniu marall ar an Fiontraíocht Shóisialta agus an nuálaíocht Shóisialta agus teoramid coppla sanmhíú díobh ar sin agus ar fád a chur a ggóthaics na Ghaeilge agus a ggóthaics na Ghaeltachta. So, Laura muid dús marall ar bhfuil ar siúlagin le Beyond Scale agus le From Passion to Action. An sin coppla sanmhíú ar céirt go dtíocht tá gceist leis an nuálaíocht agus an Fiontraíocht Shóisialta. Chur I ggóthaics polasaithe náisiúnta agus órapacha agus an sin samplaí a thabhairt maidir le cuasaí Ghaeilge agus Ghaeltachta agus an sin labhairt faoi phobal imimethe locht na Ghaeltachta in Imircigh, Imircigh san áireamh. Cantar Irbeacha agus go dibh an críochnóid an sin a labhairt faoi
faoine bhfuil ar siúl ag céimethe fintar agus scoil na Ghaeilge maidir le Fiontraíocht Shóisialta, Fiontraíocht teanga bhonathe, Fiontraíocht Ghaeltacht bhonathe. So, an tionscadal seo le beyond scale, feici si fús an sin ag mar na partnéirí atá in san obair sin, taring imi warnard an Ollscoil Technoliacht na Mún, nó sa chás seo CIT, Institute Technoliacht a Chorcaig mar a bhíoch, an party éireannach eile tá lingen seo. Chomá leis na Ollscoilina eile in sin in san ísiltír sa forting Gael ins an sa Vulgar agus san Ulster agus tá VPZ Research and het taide a bhíonna denna speisialú I daid marialar idachus tríú level in san Ulster a bhín na hostere tá bhailir an tionscadal. Tá Chepson sin Centre for Higher Education Policy Studies sin éad in Ollscoil 20 in san ísiltír atá a bhíonna denna speisialú ar haide mar sin. So, tá sin muoinethe ag ciste Erasmus Plus agus an aimetá ag an tionscadal ná mar a deirtar an seo developing the organizational capacity of higher education institutions to facilitate peer learning and a pan-European community of practice using the HE Innovate platform agus seo tionscadal a bhí ag an OECD agus the Commission na Europe go fónmhar leis agus tá an tardáin sin tá muid denna díon scrúdúir an ardán sin a breanú an féidir an tardáin a ausú le go bheith fie úsáid níos mó leis an pobl taide agus pobl cleachtais seo orbert níos fearr. Baineann sé le conas Fiontraíocht agus nuálaíocht a leabú in san obair a bhíon ar siúl ag in san idachus tríú level. Agus támuid I ggófortíocht tá buddy system mar a deir siad a méarla agin féin leis an Ollscoil in Innsbruck na hostere agus le cean na Ollscoil in sa Fortingale, so támuid a breanú ar na rudaí céine. So tá obair a dhéanaan muide in san tionscadal seo díirithe den chuid is mó ar an Fiontraíocht Shóisialta agus ar an nuálaíocht Shóisialta seachas Fiontraíocht tradiisiúnta mar a déad bhíoh léach ar bhaine leis an technoliaach nó le brabús persanta bheith dhéanamh ag daoine éanarucha príomháideacha a bhunaíonn fintar agus is má an é sin ach tá muide a díriú ar Fiontraíocht Shóisialta. An tionscadal eile tarsúil agin gnáam céine tá sé sin á bhaoinú ag an bhóram náisiúnta de orbert na múntóireachta agus na fálamas an ardidechas, muoinethe ag an HEA, a Caimera will be on scale freshen tá party around 40 ag an HEA in san tionscadal sin freshen. So tá an tionscadal from passion to action the rounny me an tanam sin mar go bhfuil passion ag galán daoine de chúis ar le, chúis na Ghaeilge, chúis na timpachta, chúis an chóananis, nó pe chúis atá gceist ach conas is féidir gníomhú agus rud a cinnt dearfach a bhaint amach agus daoine a thuirt ón baisin sin í an cleachtas sin rud éigean nua a chur a bhain. Agus tá bhfuil ar siúl agin ar fáil agus fáiltín muidir a fistarthe bheith gobar le héon duine fud fad na Ollscoile ar cheachtar den dá tionscadal sin. So sin an coolar an sin, ach dul a raig go dtína san bhíonathe ratha a úsáidtar na léitheanta seo. So seo ceann atá ag Donnchadh ón obair atá denta aige a hall in san ísiltír. Social innovation is change in social relations involving new ways of doing, organizing, knowing and framing. Agus tá sé spéisiúil an tanamatá an alt sin transformative social innovation and disempowerment. So tá obair a fad atá siúil agin baintach leis an gumasú sin déad fí rá. Now, fáil siú beartas náisiúnta maidir le Fiontraíocht Shóisialta cúpla bliain ó hin agus an san bhíonú acu siúd a rís ná an tionachar sóisialta sin, an tionachar sochiíoch nó daithionachar a cheart a rá, seo a bhocail féin, chorthing se an focail daithionachar isteach.
Donnchadh sóisialta sochaíocha agus timpachta a bhaint amach. A chomáile sin bíonn na fintar se hamán trádála airí nó seirbhísí ar bhain leanúnach. So sin an bunrád is fintaríad atá trádáil ach go bhfuil pe brabú sa dhéanann siad a dul aráisisteach in san shóisialta seo nó leisa áil ar aibicínt nó sochaí níos fearr a churthúdúin. Agus an sin tuchamid go dtí cólacht forbarthan in éise, again tamalín mar tá rint oibre siúil acu siúd an sin sin a ríist, agus feici sibh an sanmhíniú acu siúd, tá sé mór an mar an ggéana leis an gceanatá ag an martas náisiúnta. An tannach ar dearafach tan focail dearafach chuirteisteach an sin acu siúd, a chuirsaí sóisialta forbartha pobal, forbartha sochaí nó timpachta. Okay. Agus tá ceist faoi únéireacht a gceiste an ná freisin le fintrií sóisialta ná nach únéirí príomháideach a bhí an de an ná nó más únéirí príomháideacha tá gceist tá an fintar sóisialta cruthaithe ar bhealach gur féidir leis an rabús dalaráisisteach sa chúis áirithe sin. Ach ar an omláin na fintar sóisialta ní fintar príomháideacha iad tá struchtúr ar lethar fáil dóibh tá ó haven líide an níl se go thomláin ceart go fáilinn san stát seo ach tá an eibredenter na struchtúr sin ag leibhéil an Intis Eorpaig táradí a fiosú an seo. So rachmuid a raibh is go dtí an chéad sleán an eile. A bhíidir bhile leart faoin gceann seo le do thoil. Ceir míle. So chomáis na stanmhíanathe, bhí mar a géirí an Fiontraíocht agus an nuálaíocht a bhíú le múnla freisin, agus seo múnla úntach ón agriacht Nesta, so the National Enhancement of Science, Technology and the Arts. So is míonn sé an nuálaíocht agus an Fiontraíocht ach is féidir an múnla seo úsáid don Fiontraíocht Shóisialta agus an nuálaíocht Shóisialta chumá. So ag fecinn tú go bhfuil seacht géim ann mar gheall leis an Fiontraíocht agus chun sa ásaí ásan an Fiontraíocht. So sa chéad céim fecinn tú go bhfuil deisina ann tá dúsláán ann sa stochaí sa himpeallacht mar himpealling. Agus is sin a haganna na smuointe ann ó thaobh an Fiontraíocht de. So buineann an gá chéad céim go mór go háirithe leis an nuálaíocht chun na smuointe a chothú. Agus an sin tosíonn tú ag forbairt agus ag cur fios ar na chuid smuointe sin, bíonn tú ag scrúdú na smuointe, beidir go mbeadh fréamh habail nó prototype agat, agus tosíonn tú ag neartú na smuointe sin. Agus an sin fecinn tú ar an taobh ibar a sé, ibar a seacht. Seo an áit ecann tú an fíor Fiontraíocht ag tactaisteach, má bhíonn tú ann do chuid seirbhísí nó de thargaí ás agus a macha hawlaigh sa sochaí. So sin anáis múnlú sin chun an Fiontraíocht agus an nuálaíocht a léirú díobh. Agus más féidir an chuirla sin an modúil bunú fintar atá agan ar an bí agnó agus Ghaeilge bíon na héin agus cíar an mac award pléile sin. Tá ar an omláin tá muid a leabhar faoi chéim é héin dó trí ceatharann sin, tá na mic léinn fósan san ollscoil, tá sé dhéanamh mar chuid den chéim, ach ammantaí agus feicim ag an deirad an sesiún an seo, éiríonn le chuid na mic léinn nó spreagtaríad le boga a rá leis an rud agus leanach leis agus trisin siad céim a chuig agus an dúchlan ina dhé sin ná é sinna ás agus a orbert a géimeí a sé agus a seacht. So leanam muid a rá inis. So na bartas seo míide ní cuimhin ó tá míidir leabhar faoi seo freisin a rá leat a bhíide. Mar a luig Emer níos luúthe ón sanmhíniú don Fiontraíocht Shóisialta. Tágann sé sin ó bartas soch nua an bartas náisiúnta mar le Fiontraíocht Shóisialta in éireann agus seo an céad bartas a bhaineann le Fiontraíocht Shóisialta sa tír seo. So tá trí phríomhaim a gceist ibar haon chuir leis an ord ar Fiontraíocht Shóisialta. Fiontraíocht Shóisialta chothú agus an neartú, agus a bhar trí cholanúnachas bartas níos fearr a bhaint amach. Agus an darceann, working to change, so ar an droscéal ní raibh is réim Ghaeilge don folasí seo ach bhain sé go mór leis an Fiontraíocht Shóisialta
agus an goras an gyoras cleachtais warúil. So buinn sé le a heile deisina fóstíochta a chur fáil do ghaoine le cionnta cuarúla daoine a bhí sa frisún. So buinn sé le an ilúnt a jausú agus a heile deisina a chothú ach cumála sin chunáis na constaí sa soci a bhaint freisin. So mar ecinn sibh tá na policy seo na polasaithe seo nua tá siad sách nua agus líoraonn sé sin bhfuil a heile ahant an Fiontraíocht Shóisialta, tá an Fiontraíocht Shóisialta ag fós in éireann agus tá an rialtas ag ahant an tocht agus an tarbha a bhain le Fiontraíocht Shóisialta sa sochaí. Agus an chuoin an eibríonn a lehéad de intersocialta ná go mbíonn na daoine seo ciontu iad as cuireann nó chaham sa phríosún go Dr. Tréáil agus Ilúint dóibh sa fictúrin seo beidir troscáin a dhéanamh nó bheith gobar a ggólaach pacáistíochta mar hampla tá tú cruthú fósta na daoine sin ach tá siad ag gobar agus ag tuile airgid agus tá an cólacht an intersocialta ag tuile airgid. Agus sin an bailachan an eibríonn go leor de seo nó an conceap seo do an nó intersocialta ag level an Aontais Eorpaigh tá an traduisiún seo an le fada an lá. So seo cápéis the Social Business Initiative nó tionscadal a crochiú hartar 7 mbliana ó hin agus an sin tá léiráid an seo a léiríonn go hanamha an rud atá gceiste going leis an éiceachóras seo ná an gníomh Fiontraíocht nuálaíoch an Gné a bhainin leis an sochaí agus an sin an Gné a bhainin leis an únéireacht nó úsáid an bhrabúis úsáid na nachhuiní an sin. Tá an tríráid sin atá le chéile agus an ceann san lár sin atá gceiste go giniríar a maidir le Fiontraíocht Shóisialta. Now tá an Taontas Eorpach nó Comisiúnaigh Eorpa anna gníomh freisin maidir le scéalainne agus iompar Fiontraíocht agus seo saoil entrecamp nó entrepreneurship competencies agus an rud atá spéisiúil an seo ná gur ailsí an ardstúrathart na fostíochta na ngnóthaí sóisialta agus na go-dhéiseanna nó equal opportunities an chápéis seo. So ní ardstúrathart an gnó nó trádála ach an ardstúracht a bhainin le co-dhéiseanna gnóthaí sóisialta fostíocht. Agus fecinn sibh an sin trí gné, sin an trí bhun gné a bhainin le bheith Fiontraíocht fecinn sibh an croíocht an sin deisina eáil mar a luí Míde ar báil agus na scéalainne éagsúla bhíon a tastáil agus an chuí ina bhfuil ar chléann sin in san dá glas coping with ambiguity, uncertainty and risk. Agus sin rud a ecin me héin agus Ciara Mac Award leis na micléin atá agan in bunú filter in mbliana céime gnógus Ghaeilge ná an éigeantacht sin agus an risca bhíon ar a thógáil agus an chuí ina lábhseálann siad é sin. Agus tá go leor gnéithe eile sin a ecinn si bhar an rá an sin nóair an lá. Agus an fágur ailsigh an ardstúrathart áirithe seo an tuarascáil seo ná gur chreidir gur a gá lei seo leis na scéalainne seo ar fad ins an tauchaí ins an bhoghlaim fad síl agus tá múla acha taobh hiarda seo ar fad a bhainin leis na scéalainne seo a labú in san gcóras oideachais ón kindergarten nó an níonra a rá in san bhoghlaim trí gach leibhéal eile go dtí an abhlaim fad síl. So sin chuid an cóhéaps Eorpach agus náisiúnta, dírí mí isteach anis ar chóirsaí Ghaeilge agus Ghaeltachta. Agus stócha go bhacha an chud is mó agah na pictúirí seo chana. An cás a chuirich muid chun cín ná gur glúiseacht agus feachtasaíocht a bhí a gceist le glúiseacht chearta sibhialta na Ghaeltachta. As ar ascar fintar Shóisialta, na córchumin mar hampla, na costí pobl bhunaithe, etc. Ach, ribh sin, bhí go in
Massam hain gur bei seo an sampla is fearr de intersocialta a bhaní céimethe ollscoilins na cuaigidí agus an aimime bhí acha ná fostíocht a chur ar fáil de phobal na Ghaeltachta, targaí a bhí an dhéanamh pobl na Ghaeltachta a chur amachar an marga agus a riile agus sin leabhar ítach a bhíonn an scéal an sin freisin. So is fintersocialta nó Fiontraíocht Shóisialta tharsúil ag Gaelin, tá únéireacht ní únéirt phríomháideach atá a gceist, agus pe brabú sa dhéanann siad leis na gnólachtaí éagsúla bhí an acha nó a bhíoch acha ten sé fada ráisisteach sa Shóisialta atá os a gcóir. Agus céirtarsúil ag an údarrás faoi láthair, so bhí ceardan agin ag beyond scale an sin an teachtain se caite le daoine atá gobar Donnchadh na Ghaeilge, chomáile daoine atá gobar in airnáil na Fiontraíocht Shóisialta trí bhean an bhéarla, mar go bhfuil muid inis me hé Míde agus Donnchadh ag éirí an deise atá agin obair dhéanamh trí bhean na Ghaeilge níos móda sin dhéanamh. So bhí ionadaithe agin an éanad forbartha pobl in údarrás na Ghaeltachta ag an sesiún sin. Agus tá muoinú de breis agus 3 mhilliún ar fáil am líana don Fiontraíocht Shóisialta agus don orbert pobl. Tá 3 agras forbartha acha cóirchumann cólachtaí pobl vonathe ach mar a eicimiid inis gan cúpla nóid, tá siad a churbéim de réir chéile freisin inis ar na Fintar Shóisialta seo atá trádáil atá chur seirbhísí nó airí ar fáil agus daoine ag gíochas na seirbhísí nó na hairí sin. Seachas an mún le tradiisiúnta áit ina méach deontaisí ar fáil leis an stát leis an obair seo dhéanamh. Tá sé mar folasí ratha ag an údarrás tugraí stratéiseach a turasachta a chothú agus a chruthú agus iad fréamhathe sa dúchas áitiúil. Anad famine eilitir meán a thug mé féin cuairtear sin an orí, nó bhranní meisteach an ineog, bhí sé dúnta mar dhealar COVID ach bhranní meisteach chuile ineog a bhí bhéiting, agus anad cuimhneáin in Imirceach a gána tá sé sinna féinú agus gach sa seirbhísí maidir leis an éireacht agus an dúchas ar áil agus rudí eile nach iad arsúlinn san anad sin. Ach ag leibhéal náisiúnta freisin, tá alán a tarlú maidir leis na bhfuil arsúil hana féin ag chuid na cóirchumann. So luam go ghuine na choláistí saoirí, déad fiorrágur Fintar Shóisialta iad siúd, tá táile á íoc nuair a bhíonn siad a féimú dar nói, íocan na déagóirí nó distí táile agus chuirtar seirbhís ar fáil, tá deontaisí ón stát a gceist freisin, ach tá táile a íoc tá gnó ára, agus tá roinnt gnólachtaí beaga eile ar bhorbert ag cóirchumann chur go ghuine. I gona marla cóirchumann Victara níor bunaíú é sin a chartar demlíon ó hinar an gearú rua, agus tá sé mar aimach a siúd le cóirchumann nua nó le hagras nua go minic tá sé níos éasca tosnú leis an mún le nua is déanaí atá in úsáid. Agus tá siad sanna play le tionscada le bhaineann le cuasaí tomadóireachta, ranganí tomadóireachta, agus play leis an fuinneamh gréine, fuinneamh gaotha agus mar sin de. A chomáile sin tá siad de gobar inis ar tionscada le bhaineann leis na men's sheds sin, so bhíonn ar fáil baineann sé sin le seirbhísí sóisialta chur don na fir. Agus tá siad freisin tar éis an uirighnamh GTech a chruthí údarrás na Ghaeltachta a cheannach ón údarrás agus inis tá siad a bhaile ar an GTech sin gréasán digiteach nó moll digiteach a chur ar fáil ar an gearú rua agus bhí an banisteoir ar an gcóirchumann sin a ghlacapáirt in ar Gardlan an teachtain se caite freisin ach an moll digiteach seo spás ifige ar fáilint na Ghaeltachtaí ar fad agus an ceannar an gearú rua is leis an gcóirchumann é agus is iad atá bhaim ar chunas é a ri seachas é bheith ri ag an stát. Agus an sin sampla den Fiontraíocht Shóisialta áit an níos gníomhí ag an stát ná park na mara atá an sin a thóga lecha i gcána le moll, déad fiorrá, moll
de inter muir vonathe nó bunathe ar acmhaí mara a chur ar fáil. So tá lán ar fáil ar siúlann sin. Ach má hagann muid amachchas an Ghaeltacht ar fa cúpla nóméid is féidirling breanú ar hampla den sco de interpobal vonathe hús ag gundé ghuire. Agus seo sampla ítach a tháinig ó bhana níos ag an tóchar ins na sferíní an sin. Pobal anna láidir ó thaobh na Ghaeilge ach níos láidir fós ó thaobh na Fiontraíocht Shóisialta agus an obair atá siúla acha an sin. Áisina ar cíos tionscadal turasóireachta ar siúla acha, tionscadal ealaíona agus ó thaobh an cheisio faoi Fiontraíocht Shóisialta agus a bheith ag trádáil tá siopa anha acha bhulting díobh an siopa seo úsáid. Ní hé siopa an carn an bailachas fear an enhín chuir síos ortha mé héin ó thaobh na gramadíide ach tá siad a géirí díreú ar phobal fudfad na tíre agus bhí mé héna ceannach ón Ghaeltacht seo ag an nolig agus iad aráilm gur fintar sóisialta iad. An brabús ar fada dhéanann siad leis an siopa ítach seo téann an brabús sin ar fadaisteach i bhorbert phobal char an tóchar. Is fiú breanú ar sin mar bhúnla den sco den Fiontraíocht Shóisialta. Now, go náisiúnta tá an takeíochta ar fáil agus thuí agus háas ó Lehéadí Social Entrepreneurs Ireland, People Solving Social Problems. Now, tá Social Entrepreneurs Ireland muoinethe den chud is mó ag an airnáil phríomháideach chur an cólachtaí móra deonta sí ar fáil nó oríocht ar fáil de Social Entrepreneurs Ireland ach an ceann eile in sin Rethink Ireland tá sé sin cómhaoinethe ag an stát agus tá an stát a géirí go mbeadh níos mó den nuálaíocht den Fiontraíocht Shóisialta seo ar siúl le to Rethink Ireland agus tá cistí éagsúla ar fáil acha an sin ag Social Entrepreneurs Ireland agus ag Rethink Ireland ach tá na cistí bunathe ar má an tú deontas tá tú a fáil deontas watha ar an gcuineal go nglacann tú páirt ins na cuasaí tréána ins an réasánú ins na deisina forbartha na deisina peidlíocht ar fád a chuirtar ar fáil an sin. Agus tá duine de chéime fintar scoil na Ghaeilge Róna nó dálaí dair le siúd leas a bhaint as áit ar chlár forbartha le Rethink Ireland tamil de bhlianta ó hin. In a láir an seán is tá a rá chiiste a chur an íosachtaí ar fáil don fintar pobal vonathe nó córchumann fintar Shóisialta. Community Finance Ireland a bunaíú MPhil ferrichte go bhí a feimúir dúsan sa sé chundéach atá feimúnis fudfad na héireann agus Clán Credo de Louis pára Clán Credo ar ball tá mis ar bhard Clán Credo le tamil de bhlianta agus tuair mé sampla díobh den obair atá déanta acha le fintar nó agriíochtaí in san Ghaeltacht. Tá an Irish Social Enterprise Network an freisin donna fintar Shóisialta ar fad le gur féidir le an réasán féin a bheith acha. Now le Clán Credo is íosachtaí atá gceist, so bunaíodh Clán Credo ag an túr Magdalene Fogarty ins na Presentation Sisters agus nuair a dtaithin si nach méach siúracha an leis an obair a dhéanann na Howard Rialta a dhéanamh mar go leidú líon an daoine atá dul le bheith na siúracha nó na mráithre nó na sagart. Agus cén chuí a bhéadfaí an obair sin a dhéanamh ar bhealach eile. Agus an bhéadfaí ciste a chur le chéile ina bhéadfaí íosachtaí a thabhairt. Agus go mbeadh ar dhaoine na híosachtaí sin a eisíoch agus an sin go bhéadfaí na híosachtaí a thabhairt amach a ríist le tionachar Shóisialta a bheith an. Agus seo trí hampla de íosachtaí a chuirú ar fáil de Airtlann Mhuidóir, anad deirfeann sin a Muo agus anad takeíochta tailig in Indreáin an Ghaeltacht Chonamara. Tháinig siad a lorg íosachtaí ó Clán Credo ón giste agus chuirtar na híosachtaí ar fáil mar réon le takeíocht forbartha is a riile ar chuún siad tá níos fábhairí beidir ná mar a bheith ag banc mar hampla. So tá sé seo ar fad a tharlú fud fad na tíre
in Achondé agus seo trí hampla tá tuile an freisin ar a luí mé chlán credo le corchum an Victor dúirt an banisteir ó tá se aithne agam mar chlán credo tá agam go dtír a cé hiad. So seo chud den bhealach in an éiríonn leis na fintar pobl bhanathe seo iad féin a orbert agus a ás. Anis míide beidir go leir fá faoin sampla seo. Yeah, so is fógur é seo ag leirigh ifa gach Fiontraíocht Shóisialta le cólacht forbartha na néise Bhrádaigh agus is as Bhrádaigh mé féin agus mar sin de bhí an spéise gom san ógrit seo. Tá an post páirt muoinethe ag údarrás na Ghaeltachta agus cheap mar go sampla maithé chun an iarracht a thaispáint agus an sim atá ann don Fiontraíocht Shóisialta sa Ghaeltacht. Mar ecin sibh ar an fógrat é féin is post gomhlíon atá a thairiscint agus tá de seán go gcuirtí leis an tréimhse sin. Agus beag an ta a cheapfar freagrach a réimse gnótrádála a orbert faoi scá cólacht forbartha na néise. Ach tá sé simú mar fógrítar an post seo in ní Jaura ach le déine bhí ar cólacht forbartha na néise an posta a ógurt agus beidir níl is agam ach beidir go daispáin sé óhrí na dúsláánna atá fós ann chun an Fiontraíocht Shóisialta a chur chun céin agus a orbert sa Ghaeltacht. Yeah, agus an rodile bhí spéisiúil thugmuid an san bhíú de Fiontraíocht Shóisialta maidir le cólacht forbartha na néise ach nar a léonn tú an chuirsí is seo an chodéile den ólas tar fáil deir siad níl mar raimach in gnólachtaí a bhunú a rachach in omíocht leis na gnólachtaí atá sa cheantar hana féin ach go méfí a chur bunú gnólachtaí eile leistíad an cólacht forbartha ar son an phobal agus pe brabus a bheith a dhéanamhann sin go méid sé chun leasa orbert cheantar na néise. So, an rád a bhí a haispáint agin in sin ná go bhfuil an 6 ebre seo tarlú fud fad na tíre tá 6 ebre seo tarlú ag level folasí náisiúnta agus a riile. A go bhhailm dul sálan is go dtí an obair atá a bhíarsúil ag Donnchadh in san ísiltír tá stiff anspéisiúil denta ag Donnchadh an sin agus fága mé agus Donnchadh é sin ar fad a bhíú agus aberlum nar tá dáris lean an wet. Yeah, gur mai go tímer. Yes, do bhhailm sa caint faoin na taithí a bhí agam san ísiltír maidir le Nuálaíocht Shóisialta agus Ferbert Urbach. So tá taithí suntasach agam in Nuálaíocht Shóisialta agus a Fiontraíocht Shóisialta mar gheallar an taithí a fear le cúpla bliain ag obair san Arnold seo. Win mé céim maistruachta amach a Ferbert agus Nuálaíocht thuaithe in Ollscoil Vachening san ísiltír. Agus bud a linn an chláir seo dólam mé faoi na bun chun ceappa dírithe ar Nuálaíocht Shóisialta agus Fiontraíocht Shóisialta. Agus sa dara bhlín dhírig mé ar mar chótas agus ina cheanta sin bhí deis agam internacht ionach simile dhéanú le cólachtaide in Rotterdam, Drift, no Dutch Research Institute for Transitions. Tá cailir an ggólacht Drift neartaide a dhéanú ar astrú in Rúnaíochta, no Sustainability Transitions. Díríonn siad cudróir ar ré measartha nua de haide san Arnold seo. Is é sin taide bunithe ar an broses ag dul dro suci in Rúnaithe. I meas na Donnchadh atá Drift páirteach an tá foiinneamh cursaí iompar bia agus planóil cacha. So sa slein an seo a leannas sampla de cúpla Donnchadh atá Drift ag obair ar faoi láthair. So we're dús tá sonnet on no social innovation in the energy transition. Díríonn an Donnchadh seo ar na bailí éagsúla gur féidir fiabhsachar ar chórais in Bhúnaíochta foiinneamh trí ard dhíriú ar ócas Nuálaíocht Shóisialta. An aimimetá ag an Donnchadh seo ná go bhfuil tábhacht faoi le ag buint na Nuálaíocht Shóisialta go maiile Nuálaíocht Technoliaachta. Tá gá le Donnchadh dírithe ar Nuálaíocht Shóisialta onas gan laci an pobal le hastrú in Rúnaíochta foiinneamh amachtain seo. An sin tá siad ag obair ar Donnchadh eile ar bana. So díríonn an Donnchadh seo ar na bailí éagsúla gur féidir linn cathacha in Rúnaithe a chruthú, agus cathacha ina bhfuil fócas ar hoci chóra Herbert.
So tá an tionscadal seo tábhachtach mar goléiríonn sé an tábhacht a bhaineann le cothraíocht a chinsiú idir inmhuiníocht agus ceartas sóisialta. Sa tionscadal seo feicimid sampla anmhaid den uálaíocht sóisialta margheall chomhibrú idir hydróí rialtas áitiúil agus an pobal a gutseanna. Agus an sin is connecting nature an tionscadal is mó a bhí ceangal agam leis le linn mar raibh staidir nature-based solutions agus atá muoinethe ag an Gcoimisiún Eorpach. An céad lein an eile le dholína. So bhhailm an san bhíonú ofagiúil a thuairsí le méarla ar nature-based solutions ar dús. So nature-based solutions are defined as solutions that are inspired and supported by nature, which are cost-effective, simultaneously provide environmental, social, and economic benefits, and help build resilience. Such solutions bring more and more diverse nature and natural features and processes into cities, landscapes, and seascapes through locally adapted, resource-efficient, and systemic interventions. Nature-based solutions must therefore benefit biodiversity and support the delivery of a range of ecosystem services. So in connecting nature, winter úsáid as an ggurchaigh co-production fud na Eorpa chun tionscadal náidir bunaithe a chur bhaim. Is curchaigh co-oibrioch atá gceist an seo, idir go leor den na páirtithe lasra, ina measc na stáit servicí, plánálaithe, fiontraíthe, altuirí, ólaithe, innealtóirí agus an phobal a gutseanna. Cégur process casta co-production is process fiúntach agus nuálach a chur an béim ar na féidirthachtaí idro ferbert phobal I mealach dearfach. So sa slein an seo tá múnla an agus an múnla a úsáidtear sa tionscadal seo. Le ritar na principal don process in las agus na principal don na torthaí in Nurum. So fecinn sibh in Nurum tá extending institutions on agus empowerment. Agus is dóílum gníiríonn extending institutions agus empowerment ar an topic tóir phlé agin aniu I mealach suntasa. Is sin gur fiú brathnú orthú agus muidig deanú taide ar antríocht sóisialta sa phobal agus sa Ghaeltacht go mhaith. So nuair leirmid faoi extending institutions tá muidig caint faoi nascanna agus líonraí a chruthú agus a urbert idir na páirtithe lasmhar sa phobal. Agus nuair leirmid faoi empowerment tá muidig caint faoi na páirtithe lasmhar a chumasú, onas gur féidir lo níos mó ibre a dheanú chun an saol sa phobal a dheabhsú, trí tionscadal dírithe ar an náidir nó nature-based solutions. Agus tá sampla anmhaith agam den na principal seo a chur bhaim ó mo chuid taide féin, so fecinn sibh sa picture den Gargine phobal. So district mé an Gargine phobal seo in Glasgow, ina ró gháil éagsúla den phobal ag obair I deanta chéile. Ina measc, bhí póistí le riachtanas speisialta, sean daoine ó ionad altarnis agus cúpla a chaid tréis a brisún ach bhí séir sa phobal inis. So tríd an tionscadal seo, dírí leis na daoine scileanna nua a ólam I mealach co-oibrioch agus bhí siad cumasíthe de bharr. Chomh maith sin chuidigh an tionscadal le sláinte na daoine, luach gur bhuaigh na daoine go mór ar a thuachnas nuair a bhí siad sa Gargine phobal. Agus an sin ó ma haithí go dtí seo a gobar le drift agus le connecting nature is léir go nimrií an tionscadal dírithe ar nuálaíocht agus Fiontraíocht Shóisialta ró luachmhar is saol an phobal a dheabhsú agus a aithneachan. Is dóigh gur féidir úsáid a winch as an taide tá deanta sa réimse seo chun muintear na Ghaeltachta agus muintear na Ghaeilge I gutseanna is spragu, chun a bhacasáil de tionscadal achris agus a urbert do cóhéics féin gur maigah. Gur maigad as sin a chunacha. So a Míde beidir go leabhar fása faoin obair tarsúil agat sa.
So an blian se chatte when we came ostrucht amach I gursi kinne etnacht agus Colint. Agus do chud trocht is féin, rinne mé taide cuasí fóstiachta don lucht iartha tarman agus tefach in éan. So rinne mé cera agal déag the daine agsúla a bhí a coni in onid saláthar dhérig no direct provision agus chomála sin le daine a bhí Coniarhu sa choras saláthar dhérig hana. Agus a ritna na hagala vínig na round 40 dom na méite dúslána agus na méite constaki a bhí ann sa soki nor a bhí postal orga có in éan. A chomála sin vínig si dom na dúslána go léir bhfuin leis an goras saláthar dhérig é féin. Agus tréis cúpla seachtaí a cahabh ag obair le Ghaeilge, ag obair trí Ghaeilge, aithníam go bhfuil golóir cosúlachtaí idir muintir na Ghaeltachta agus an lucht iartha tarman in éan. Mar hampla fahí ag an mar pobl imime lús a sochi orintanta bíonn sé dachar a ggóhann takeíocht all an stáit. Agus chomála sin do chuid maithachá bíonn siad ina cónaí in áiteanna ar gúilta, agus ní bhíonn marrán seirbhí sí nó áiseanna ar fáil. Sna haglah chomála sin bhínig na daoine chum raibh si buíocht muintir na hÉireann as áit slán sa bhálta a chuirt chomh nó a bhíorthú a dtír féin a ágáil. Agus de bhar sin bhí siad a géirí obair bhí postal orga có chunapórt a ghlachas sa sochi bhí siad bhí ar fána le cáin a íocha chunapórt a ghlachas sa sochi. Agus ar an ábhar sin agus nuair atá míad a caint faoin Fiontraíocht Shóisialta, bhí mé géirí Fiontraíocht Shóisialta áirithe a thuispáint díobh dar bannam Recruit Refugees Ireland. Ó brion an agréocht seo chun takeíocht agus cabhar a thuirt don lucht iartha tarman agus de tefach chun postbanna á. Agus chomála I brion siad le agréochtaí agsúla chun a thuile deisina fóstaíochta a chothú do iarthóir tarman agus tefach. Agus chomála sin tá chatter as go go. Chomála sin bhí mé géirí sais nuálaíocht Shóisialta chumá leis an Fiontraíocht Shóisialta an nuálaíocht Shóisialta sa sochi in éan, agus an nuálaíocht Shóisialta a bhaineann le cultúr na hÉireann, agus tá an sampla an seo gom mar jou leis an Common Lucas Gael. Agus in aglah bháin a rinne mé I rith an taide luigh ban raibh an Common Lucas Gael go húntaach ó héamh an cuimsiú de gur astraigh siad a ólas go léir, agus bhí an ólas ar fáil I sé teangana, agus chomála sin deagraigh siad imachtaí agsúla don bailíú go léir an lucht iartha tarman agus tefach san áireamh. Agus so mar sais achhuimre, credim bhfuil golóir ceangal agus golóir cosúlachtaí idir muintir na Ghaeltachta agus an lucht tarman, an lucht iartha tarman in éan. Agus mar sin de credim bhfuil ról go bhéadach muintir na Ghaeltachta ról luachfar a bheith acu chun fáilte a chur ribh an lucht iartha tarman chun cabhar agus cordis a thuirt dóibh. Anas go méid siad an ann I measca go Shóisialta in éan. Agus ar an lábhéile credim gur féidir leis an lucht iartha tarman ró luachfar a bheith cos a Ghaeltacht gur féidir lo an Ghaeltacht de hebrig lena skillana lena diagris agus chumá le cuidba cultúr nua. Sin an cuir láthir atá gom. Okay, go raibh agat a bhíide tá mé chuinál súlar an am an sin a tá obair an spéisiúil denta ag an merteacha agus is tócha go bheith bhí rá na hinimimecí go hagan go héireann
tá sé costal leis na heisimirciigh a chuí as éan nó ón Ghaeltacht tar lear agus na dacrochtaí a bhí acu siúd freisin in san áit ina landáil siad mar deirfaí a gona mara. Ach tá muid gur críochnuis agus just áde haing ar na héchtaí agus tá mé féin go pásanta anmhródú leis na samplaí se th fad a bhaní céimethe dar good. Agus is a régan go raibh siad tréis an ollscoile ágáil nuair a rinne siad é se th fad. So gail choiltúir bunathe géimean ó dóna le go fáirtíocht le Darren ó Bhrádaigh a bhí éis cólacht eile zamanó cólacht chun brabú se bhunú agus é in san ollscoil. So sin sampla Darren ó Bhrádaigh agus gail choiltúir. Liam Redmond, Certified Proud, chuaigh sé gobar ar dús le an actress in san ollscoil cumann bhain le Fiontraíocht Shóisialta chothú agus ina dhé sin chuaigh sé gobar le Focus Ireland ach is fear éireach é agus de bhrá sé go raibh gá le lipéid nó stampa dar bhanam Certified Proud agus téan cólachtaí a lorug cóirle agus seirbhí si agus téan si tríd próisis le Certified Proud leis an stampa seo áil agus tá an ifig dúirt Liam le an láfaíara a go bhfuil an ifig in Diversity and Inclusion in DCU díreachtrééis cinenne é dhéanamh iartas a dhéanamh leis an stampa áil. So an múla gnóin sin ná go níochan an cólacht atá lorug an stampa táile le dul tríd próisis le go dúirfií an stampa dóibh. So tá gaiirí go hána wat leis sin tá sé dhéanamh sa bhallachar an job atá ag in Focus Ireland. I go fáirtíocht le Eve Curtin mac léin eile as DCU. Ina láran seo tá bora agus na Ghaeilge, so bhí tá na Ghaeilge breis agus Gemlí ina díis agus bhí bert nó trúr as fintar agus scoil na Ghaeilge go háirithe annig gníomhach manú na Ghaeilge I go fáirtíocht le mic léin eile a bhí dír go teachtamach as UCD don chud is mó, so sin dahí de Butler agus Ronan O'Donnell go háirithe agus daoine eile annig gníomhach an sin freisin nach iad siúd annig gníomhach ar I mmanú na Ghaeilge. Agus tá dahí tríis dollar is agus tá sé tríis bora gréasán gó dóibh siúd atá géirí feimú trú bhean na Ghaeilge agus atá géirí cuasaí gó a phlé trí bhean na Ghaeilge agus chu sé anáhas ar an freistal ar cheann na crunethe ar líne agus cé cho seanna sa bhí mé a gomráid leis na daoine eile ar fad. Níl sé mar gheallar an Ghaeilge, níl sé mar gheallar Orbert na Ghaeilge ná na Ghaeltacht tá sé mar gheallar chuirsaí gó a phlé trí bhean na Ghaeilge. Sin dahí de Butler. Agus an sin Thriftify Ronan O'Donnell, bhaní sé Thriftify mar chud don bhodúil bonú fintar agam féin agus Ciarán, tamil de bhblianta ó hin, agus chuaigh sé tríd an próisis sin ar fad an cearcail Celteach sin déit bhí rá, go dtí an staid go bhfuil Thriftify in istréis muoinú de clistíocht de €1 billion áil leis an technoliacht atá acha as Amazon don na shoppaí carthanachta déit bhí rá a chruthú agus tá siad a géirí lethaisteach mar aga an riocht aontaithe, so is fiú breanú ar Thriftify. Agus an sin fintar clasicach Ghaeltacht Shóisialta Thriftify is fiú breanú ar sin ar Ronan O'Donnell. So na cólachtaí carthanachta, na shoppaí carthanachta is féidir le loch níos fearra áil ar na rudaí tá níolacha ar líne tríd an bogar is seo úsáid. So tá sagad nar hintasteach ag siomh gréasáin Thriftify cén charthannacht óna bhfuil tú a ceannach pe rud atá cheannach agad agus an mún le gnó ná go níochan an carthannacht céite den chustas céite den airgad écan mise as leabhar nó gúna nó DVD ten céitedán den airgad sin go dtí Thriftify agus tá siad tríis takeíocht áil ó Fiontraíocht Déireann nó Enterprise Ireland le agus ó ineisteoirí príomháideacha ach is fintar Shóisialta classical é sin. Agus an sin ná denna mís dearmad ar Seomraí Só inis meáin a bhaní Rory de Blackham agus Marie-Thérèse de Blackham in inis meáin Seomraí Só nó ní léonn siad guest house ar cinta ní B&B tradiisiúnta tá an ach chuig nó sé Seomra Só, so guest house speisialta
le bílan anna speisialta costin sé gáchéad nó níos mó euro san ihe fannachtán agus fear bhéimeacha an dúlra áitiúil an éireacht áitiúil an bí áitiúil agus a riille. So cé nach fintar sóisialta tá an is fintar Ghaeltachta atá fréamhathe go thomláin in san dúchas an sin inis man bhfuil Mary Therese agus roirí le chéile scoil agus bhog Mary Therese ó chorcaí go hinis man. So sin samplaí den na héchtaí atá genta ag céimethe fintar agus muid bródúil asta. So mar achhuimre tá mé chuinál soidir an is féidirling a rá gur bíon príomhchospóir atá ag fintar Shóisialta ná an datheannach ar sóisialta sochaíocht timpachta sin bhaintach. Tá éon bhrabú sa dhéanaan siad nó barachas a dhéanaan siad tríd an trádáil sin a dul aráisisteach in san réiteach nuálaíoch sin ar aid Shóisialta éigen. Agus léiríonn an réimse polasaithe agus cleachtais nua go bhfuil forbairt an orbairt agus an táhacht a bhhainann le fintriú Shóisialta na leitheanta seo. Agus támuid den túram agus tá túdarás ar aon túram ling agus cólacht forbartha na néise is a riille go bhfuil ró luachmhar ag an fintriú Shóisialta forbairt na Ghaeilge agus na Ghaeltachta. So sinna bhfuil le rá againn agus má tá aine géirí leirtling níos mó sin an trítheola riomhfuiste tá againn nó tógamid ceistena inis in san nóid nó hótá fáca. So gur maithe go bheas sin. Gur míle maith goibh mar sin seagus féimar dear Emer fáilte rih ceisne an tám goin beidir se le ceisnú gó go tapig. Tá a bhá le héine ceiste chur. A Bhrádaigh caiim mé rannach bhfuil íon ceist agam a go dtír go bhfuil mé anholt as an lécht agus bhí sé thbh spéisiú mar ní ró an seola sin agam hena agus mnam go mór sibh as an obair a teanta agah sa mai sibh héan. Gur míle maith go Geraldine. Ní ceistí aon duine eile. Cloisiún go bhfuil Fádraigh ganna an san tú. Well, dúspáir gur míle maithe go bheith deisiútha a dhaoine a bheith páirtas rud mar Harlaí tá a héin agus tá níl an seo leis ó chásta forbarcha an tóthir, ní roion túram an go mbeidh tagart a déanana dúin agus is mór na riire an tóga credan gohfuil daoine brethna ar méide ag tarla an seo. Ach mar funte ginrat ceanna deachart é nóganne ar ná an na sé chundaí ná agus siú mar gram las muid an Ghaeltacht ná tá takead ar fád ó údras na Ghaeltacht le haid grúpaí dar léhéad atá an sa Ghaeltacht. Ach tá sé andeach ar óganne tátar hanneal mar bhí a léir a féin a dacha le na principal agus an deach leachtas agus rudé. Agus cinnte bhhain spéisiú an héin beidir am spéis agus se an fantar cóabair a bhalahégan ó rint ólas a bhalahégan nó go minic rud eicimiid go míon deach leachtas is go féidir deas muinte eile ó grúpaí éagsúla a bhín sa gobar sa gát chéarna. So a rís buíthas leis na cantir ligbhí se an spéisiúil a sé níl an a riire an gúrú gró an sa féire áirithe seo chun an solta an tarpa agus má dear an bhemis go mór a bháth le rint ólas nó le ballahé an a bhétaí ólas a rint nó deach leachtas a chur an tásaí. Ok, mas féidir an freigar thuirta sin si go hénta tú eáil an seo Fádraigh agus tú héin in níl freisin tá anna bheas agam mar nobar atá siúla agah agus caithú go hánaháin agus go hána frofisiúnta leom leis an siopa ar lína an nolig. Cha mé go leor aigetá caiim mé rá freisin ach stifáling. Ach bevrálam leanach leis an górá, so socrámid rud éigen mar bevráling hain níos móda sinna dhéanamh stocha gur tá annach nóthach le coppla rud faoi láthair ach be muid a dagháil rihhéaran na míasa agus nó fáilte rud scríbthgainn tú misisicinnte ar thaobh gréas an na hallscoile Emer Punkní Bhrádaigh DCU.ie. Gur maigad Emer sin ar interspecial
sin le a chlinsin agus tá chuid mhór stuff eile ar siúlagin sean nachhfuil agad faide tá coppla cólacht turbíní gíthe agus stuff mar sin agus tá cafe agus charman dúilre so hocail am reinstan ólas den stuff sinna chuir thugad fásta. No bhrádaigh bhí sé rintin agam breis agus blian ó hin bhí má thóil agam ar choras a thuirt ormh go dtí gur choú bach le haon taistil. So leanaí bheith míle fáilte rót? Denna mu sin. Gur na míle maithe go bhás teachta an lecht aniu. Nachfuil sé sin goúntaach ceangal mar sin a teachtas as an lecht chum ní bhhangrah an lecht cho tainehach agus cho lehan cho scóbúil ach nach áling an rudéir sin ceangal a bheith teachtas. So tréis líam sé sin libh.